Asolali ngasok pondok ngasok panjang ngasok ngaroyok kajalan sama Marbodas naik rayungan bener. Ayo bu, ibu hajat ke Parayun sararengan ayo. Papai jalan tetap Ayo Ajung-jung bayi di lembur iya Untuk terasa capek nak Sama ayah nurut tayang Banganten istri, banganten pemegang kapayun ya. Hujan angin dor-dor Kata ayam berengi wahang Jangan awak cukup Ya ya Kajaran tuhi ibu ayo ke Parayun. Mempenting omah asal tempat mana dituju Ibu sadaya ke Parayun. Mawar bodas Sama aku sayang susah panganten istri kembang sayang di sarang-sarang ibu lurah bojong gede. Ya wah oh ibu lurah bojong gede bang. Ya lawan bakal panganten ore untuk pikiran api banyak itu panganten istri anu bahadur ayo bang buat jadi deh. sampai jalan sampai hubung kahiji lembur Ya hari waris ibu hajat sabab ayah nurutaya ibu aja deh. hujan angin dor-dor Ya Ante ayam gerengi wahan ibu lurah bojong gede. ibu lurah bojong gede Ya ibu aja bos kae ibu hajat ibu hajat ibu hajat apa ibu hajat ibu lurah jalan sebab ajung-jung ibu lurah deui panganten istri anu bagus sebab ayah nudut saya hujan angin beredar gelap ante ayah berenguhang mama antrean anu saya aduh kajun atuing penting mah ibu lurah ibu lurah anu sayang ibu lurah bojong gede. kalau mawar bodas Ibu jadi di ibu lurah bangger susah jaya emas datang ibu lurah anu bagus kaliknya sama ibu lurah anu apa ke sawang diambang ibu lurah Bunda Robi kepikir Bunda Robi raya rada Bunda Robi Bunda Robi lalu bahwa Bunda Robi hati-hati Bunda Robi anu beratu terbenang Mama Ida dokter Bunda Robi lalu bahwa orang tepat-tepat Mama Ida iya hati-hati ya manten istri anu beratu terbenang ha Papa RT iya Kebenang Kebenang
asih kebuan pendapat yakin bengi asih nuduaan pendapat yakin Maman. aturan panganten istri dibayar deui ibu lurah deui abi kabir ruyungan Mama Andrean, Mama Andrean. bahula Mama Andrean. Mama Andrea anu bager Mama Andrean. ieu hate abdi Mama Andrea anu kana atuh keberan Mama Andrean. Iya, Andrea Mama Andrea Mama Andrean. urang tebaan pro ieu hate abdi Mama Andrean. Iya. Mama Andrean. Iya, iya. Iya. Mama Andrean. Mama Andrea Udah Andrea Panganten istri sayang Panganten istri. Panganten deui Iya, kapayun cap di dieu cap sama dieu